to my YouTube channel. So today I want to make the mukbang compilation beef legs intestines. So enjoy the video. 진짜 녹아요.
와우.
근데 철판이 좀 아마 달궈져 있어가지고 너무 더워요. 기름에 맥주 한 잔 나왔어. 이거 빨리 먹고 끝내도록 하겠습니다. 침이 벌써 완전 고였어요. 이거 되게 얇으면서 탱글탱글하고 진짜 맛있어요. 매콤하게 만들었어요.
The video mukbang for mukbang compilation I Can Eat. Don't forget to like, subscribe, and comment in my video. See you next time. Bye.